Yakeyo nigo balinsi ya morokerio ya Baibuli. Na kwali no mwancho mulira somoro belibwe sabali yo bocho ko tubuna botambe na nchenda mo Steven aiga seketa sene Kiandizi TV wetro moro bele to kira se via sale binge meroko rwagusi asabo jiba tebiro muganobo oreta bwo chake via sara nanka iba bigendereri chinga kibune chiga ero igango chema semo kurwa sense mo ya Ikova egotoka eme bunge ya South Mogirango eme county ya Kisii asene go tebwa ko Dubai ndogo boutique na baba ntebye ko kubwa igandake kwanye rokerete Dubai ndogo karena bichakirte biasara ebi naroche nga bantu banke mbabibwate nkarora nga sauli chianga chinyingi chikorwa Dubai kabuga ngati gambi beke binyare ko leterita liria egara abantu abange banyare ko biyancha na kubisikamana Dubai ekarwa basire sauli ya ebi chianga chiri chikuru Dubai bote vera mange gore ya Dubai kone toranda mona bote byo mwanchombo letali yao na andake enkuru nsemo kelio koru asa marieta ngoro kwa Abuga Makor Arnold nche ingibo ire asensemo ya Nyamira kolende nkokore gasi iga Bugirango no nkokore gasi ya Bugirango nkaratigambe ke biasara bya binyago nkonya ngonya gochechonie siringi inyara bigo binyago nkonya kira lituko konende ochete Bugirango karuko rujamiro gacha Bugiranga mwaka kyo ochete Bugirango na chete Bugirango umwaka 2011 bado no bonje bokorete gusene gasi ya korete gochenseme egasi yandetete anene mono kenaranga muntu takunyara kogenderera gotekeme gasi ukangarura tigambe kere omongino ni biasara ebi egere nkonyore siringi kurwalia segasi nere gakonyora kurwa se biasara egere tunyare kogenderera temeta bojira ndo babato mukisana batemire binte bingi ayotara chaka Dubai andake ingi watemira andake se ulimwengu yobonchereri utara kama na yechianga Dubai yaiga nyuma ndara chaka mangane chiange chi na chagete ko na letere tumongino ne chigotameroni nje narengo mutangani yeko bakoreta chigotameroni na emechere iga onyakonia ayo miaka ki yarenge mwaka 2016 na 17 akanyagonjereria abuga bikanyagukina tukaroranga bantu mbabwati chianga karora tigamba letere chianga ichi chieduka ngachiruka Dubai ndo anda baiko bangoli barenge chigotameroni ngakiri nari nabachakire tienga kiyo yomo iga bikagenderera buya bikakina buya ro bakabakanarera bakaboniga nkoli bari no tindikoni mbale bachagete gorora mune nare koni bakagenderera barabunje ngaonjereria chianga bona Randa kia vange kwa bole kile kurutukuru sama ne chugota melon chingene useche grocery wocha vono aiganda ke ingi kelikuwa roche keta gugo isane kiwetera chugota melon watakante mandege tukende kenena ke guseke ngao ena roche nga chigota melon nkoro sichire siringinke kinya sichi anga ngaroranga na bokonyoranga ngutambukirio orale mono kubwasi chigota melon Pete segasi yecho watermelon ndira bachi customer chigo chalinde kwanyara gotari yeboli okire taiga e customer yacha iganda kitova utikioro chaka tiyo bonchori boli wo watermelon osego tari ebinto kombe no bono lido oturiete bono le customer go chesegasi yao ase kero gotaria watermelon ande mono mbale bararori tukiri ngamba igwetiko yeria igo bono kwanyoranga tuikonyora customer mono ngarora asichi yanga no tatali no ere customer na bego chenyora lakini ase watermelon na bora abutereri tukeri nchi era na endega ninga echinda andake chiasariki ono ngaranga chianga mbuya na boko yegacha ankie ndo monto na bago cha enyora emete diocha ke biasara wikabwero bele ndomiro bigane iri nogane tioligie nyomba wante wisane kichibesa oro likwa manyire biasara ucho kana ivye chianga kikwero bereti kopatali ona kware kibona kiro ucho ke biasara ebi no batikere ndokega na iri ese bonjolio nabwate tamane ne yogo chake biasara ibi kyara chisiringi nare konyora ne chinke nkaroranga tiniko na kwiroberi mono no gochaka ne byanga bibirega bitatu nkana gukina iga yesaga ngonya rende nkamenya gochaka buno bono gabyikirega iga pakasi ne ikeire go na chagete kimbwate totebe ngani ritangori nene na chagete no bosiringi bolio boke na chaka no ne chianga ibere na ne kerabuga chi customer chikanara bakabona iga bado na senyombe yetole chinga kibune chiga ngakie yonsi pino na bikorera biasara byana bakabona iga
Emaite leo chake biashara bike gose biechanga chinke kono rinde kwanda bande banda kisi ali banda daraja bande chirali bali yemesigo echianga adake no kwali kuli koru ali gosika iko gusichanga chiri cha ochakirete ekero nachagete nare kogenda paka isirinche bieka nagora chianga lakini obobe bware ngonge nare koganya paka omotinyo era namanya goichianga lakini bone ge nachaka nga tairazima nganye korugusi kisi taoni namanya kuyo mozi namanya kori kukorete mozi igonkore ndirengo kana omotinyo era na ndana isiri osena enda taoni ewiki katia na bogo nacha okonya customer chirichia bwango nimetaba onchori bechianga na mangana mtumba ba complain sana ndaki kada wate aba obonjori kere into biweka gusia iga ibinde biwokea quality ekonyo remesiko ekobari package Nairobi ndake ayocho no mochanda se industry yegosea itora mochando buno uyu mochando tinda yorora lakini kinda tebe nkeringa eyanga kere ko rutotebe ya rule isiri quality ko nyara go change ni linga ekero monto kerara oranyore awiri ko ruisiri na baro yia quality go change ngao igari lakini tego change linchera ikonda tebe nga tinda nyora mochando nde go koleta chianga chire quality mbasi customer chiani manche bali anda ke onyamala na kubwatana na itwe tocha ya maseme ko rwa sense mo ya ikova aigana ngene chire nene ya ikova stote bwanda ke buna obonchiri obwa Dubai boutique bogenderete kurenda ndake lyo nyara guchake biashara ebi nindoche wataba musubati rero kusegete mono chake biashara ebi kila kimwe abwatanire bune family asobonchiri boko bokini na kobolera buya musubati anene mono nero kobera gaiga akuru Kristi nero kobera mono nere ntigirite biashara ebi ya bwokoro bwonchereri eto bwateranete ncheremo kerengo nda kuya chiange chikorusiri go sikuru taoni ere ga gutigaraga kogenda konyori customer area yemo ande oranyore ngakeronsi egete takunyara konyora lakini mono konyore no atigarete gaiga onyora ga konyora chi customer chiri chonsio chigambi buya twanyora to kogenderera igo twari kubwaterana ncheremo akerari gaiga nchini chiangangale kuoi osekerari gaiga kerende gaiga ere ni chianga kuoi paka bone bone tuikeira nemete chia matajiro chinge chitoriti boni ganda ko mosacha no mosubati batali korra buya bwoko bangese biashara amo gose ko invest ya mese biashara yimandake mbase mikyora bai bali bakoreti boni ge bali bune ya mate obuya bwoko twali biashara bie family okolire kamerere ngo semia abantu bali bande bayigwete ko chake biashara go sande baganeti konyora enchira yogo chake biashara tonya ko ganyanga onyore chibesti nyingo manye go chaka na kiria ge kobwate egere na liora na nyasara go seni nyare go goika asa abantu bande bayikire mono moni biashara ngo konya bire ekero go nyoranga aso kore gastora nyora getoki kende ibiashara na be customer go eta eko 50 asigo na bogo nyara go gendera enchirenga buneyo lakini mete bana kwa beire sevia sele biangi no de mekere kwa beire sevia sele bia Dubai boutique na se meke yon spend ko de bia chenchiri so buya use so wobe ko bigele se emaka yon spia beire na korora se miaka oyo no yo sabanda tebe ibiashara bia rengi bia paka 2019 lakini kuruabu korora bune ibintu bia menta mbirensa kera kini kuna kubitema tole abakongu mbolinga ibintu konyara bi komenta magego chage koligererie bintu yaboli equipment te bintu anda ko nyara pabanga gakobo kugore bintu ebyo lakini asabonega kuna kotema toli ko sembira ne unabia renke umwaka 2019 watabe watatene stock yenge kere kwa go chakana ke ese stock bono bwate boni na kiyaki nire okone ne kere kwa go chake biashara ebi yarenkenke stoki yarenkenke nya andentebe yarenke siringi chiri 12 chioka bigakino mwaka 2018 na 19 nkarusie bitoki biri ngakorera kagasi kande gake nandi nkaroranga bona ndi tigambi chake biya andi nkachaka nende zebe na tenge na bichage tibiya igonte bengi biashara ebigo kina korengana ni chi customer engakiri 2019 bigakina bwange so chi customer ebiyari ebarenge nerangene ne chi akakiagera konyonde tarabeka ono kurwabo andake bande babeka bekire bona igalende nkona kotema te lakini mbi yabire bona bona ndatebe estire ya ikoba dole bite bingindura bigokore kano gochuri no bonge nakira tebe market yechi angere aiga sese mo ya ikoba
market y'echianga nerensake koreng'ana na abamenyi baikoba kera ba nalire chianga gete ngo ikabale barachitiga kebo nandi kwanyoranga challenge ngo cherabu igombire nsake rakire ndabo toko nyara gotebya abantu nga tolemerani na tunyara tukubwatera nasi biasare ebi egana tokonyora esiringi yake rituko kutoka tebiria mangana mange korendana kesole utubwata bonega emya Dubai boutique yinki na kina ki amontara nyore aiga se Dubai ndogo ebikoro tobya basacha mbiro na nene moneli ntarabimenta ebya basacha ntubwate chi sport shoe ono bunechi arafu ntubwate chi rover aina mbali kuruoro tumanya kubeka official shoes inchiro tugutwara arakabere kera twanyora official shoes tumanya konyora ebikoro tobya basubati bero nebinge konyora ngoreta kidoli shoe inchiro roro asama goria wao ayarense mono arafu ntubwate sisani bikoro to sisani biri original tokoni aseri gorirense mono ntubwate ne chi open chiabo ntubwate ne chi weji chiabo ngonko ni tole bikoro to mbali nebia bana mbire nyomba korengana no kwenyara ku muntu ntubwate chi weji chi abana baiseke chi open chi abana baiseke chi Timberland chi abana bamura chi sport shoe chi abana bamura igonto bwate ibintu ebinga se bikoro to kuroro chi yanga ngo nturi chi abangina chi abasubati chi suenta chirororo chirongi mbali une chi abamura chi kakinjiro chi jeans igo bintu nebinge korengana no kubani ku muntu ntoikera netikere customer kego cha seduka yane ikonyorere kende tari gosoka busaro nda tebya abanji bane abanyabiasara gara se mutaraga nigie chianga usiyo kobeka na bakonyora ime ya Dubai na bakonyora ime ya Dubai otari koba ngatari konyora igobwatira bwanda ke umanje muri tocha ya masemo kurwa sensemo ya ikova utoka ime ya ward ya Tabaka ward ime bunge ya South Mogirango ime county ya Kisii story ime ya Dubai ndogo boutique aho bichanga na wate chinyinge na wate bikoro to gatia bonjeli bali abakaba kabagendete ko kina na kogenderea biashara byabo kwenda kibuna oko kina ime sabali yo bonjeli ko yara kole goikerana na ndake ngora kwa ibintu biri bigane ire ndebe dare ko yagendereri turanda somo timoko makeigo mwacho mureto ko irana nene ko manya manga igoro ya Dubai ndogo kaiba ko rusia ibintu byabo chi design ya chinyinge mechi aga chi design au chigocha barabuko baturubani chira se biashara byabo ko sena kibago adjust kirenga kyo mutindo munyia kwecha ngonya je gocha to endari mo bidine sabali yo bonjeli Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange negwikire chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyomba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyomba ya old Sansora building angenegete siniekenene gichigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. na kwa ndo mwancho muri nsema ya kabiri yo muri kwesa bali yo professor iga dore ime ya Dubai ndogo boutique wate cyanga kinyenge seme to sangana gatia umusayo cyane cyake biasara binako bigendereri ese myake 5 nevere baute bikorwa sensemeye andake dimba itebinte byose wate babingo bwata iga bwikunya ariko birigi osoni aragubikera chinsemo au aragora tebeka yo kwa virusi ebinte byao
ibintu bya nengonda nabirusi serious chiduka chiri chinyinge chikorokwa isiri malls nongo genda seduka seyeme momanyene naboria baria na bogorie bintu korengana nuko gani wichi customer chiane kera nabiretire nabikiga igeduka yane chi customer chiana chiro chianyara kongege na kabisa na gocha aseduka yane bakabona ndake nemete ningikiriyo yokomusa kwenda kuchense mu ya isli watiga igabosongwa ndake lebitayo design utate kuseneri gori rire igorake keroko genda aria isiria ebintu nebingo konyora ekiagera no embali bakoni gari taoni ebagochora korengana no korora kwabo na inche yageranga tigango ngende na inche nchore buna barabu egerende terechi customer chiane kerikiangokia ande mono kerana ikire isiri nkoira nande nacha na menterani ebinde kurugosongo egere nari nkonyora ngama isane na ya bali babosongo anyorire gawo ikirani chi customer chiri chiane chaikoba gai Emaita bonjo na bakote bengali buna evia obie chianga bie bikoroto ndaki competition nere se bonjo ba essence meya ikoba so boni bwe chianga akero na chakerete competition ya rengororo kulinda sebona iga bantu nkona kobeka bare nande competition ningi kyari nari kogera omuntu ogenderera igande ngotebanga mbiyamo nase bari babwate biasara bunebi ekiagera gwete baraba chaka maega ngogera bari na inche nanyora gintu igori birengera yake na korra bunango kiranchi customer chiana kore tuko na mangana chi customer ndake oigonya utware njiri gwisana ki customer chiao ainchi chija shikio tumeka chiabe na usangi customer chiao kuba tebire competition boni ganeroro utambole neti buya na bakwenda sanga wangi kilio kora koma gani buya mono yente getangania noko make sure nga ebintu ebinge biri bagane timbiro ekiagera nabo montago ika arusi anyore ka kurusi ko oritabu atigento gete tigangenda semonto gete yegente getanga no goikiraninga no bu atekere gento egere customer gego chato koira na bosa eria kabere kere customer ikire no kumukwanira buya kere kwa mukwanire buya ligoria kokoranga nkorosio no ni komino ni sano na boko mo egento keria egera ankyo na endo chiko kereta ekine gento ya kabere ento ya gatato na boko matebinga onye tabu ategento yo gosibera na boko mo bekero mo fuko ri sano nero genda kago getengi customer liane mbuyanse bere bintu biria na ande no nkoira na gochi oye wante be Dubai ndogo ne brand ne sana bakanda ke sense mu emetanda ndake metanda ukiore na kimontara nyalo kuikera abesoko ni usoko marketing ndio ase Facebook waria eretani mundigete Dubai ndogo boutique nonko mono no ngagete bicha yuduka yane no kire gento ge korrakana buya mono ase bwe binte binge bunangorogeti go ase Facebook nabokonyora wetera Dubai ndogo boutique Ejinde no chosa yo chimosuko ne jinde ngo na korosinde website mnaboni gani ntagete kuna wakire omuntu yo korose website anyare ga kondosere website kuruoro kera rose website nyare ko register ebiasere bya noro ndake bona challenges kichire so biasere bya goseri yo gukina challenges kikonya ryo gwetera ku kibiasere se bikire boniga chi challenge ne chinyinge ekiagere ntegetangani ase bali bako chaka korete chienga bonaiga nabo monta ko imoka oso akoni rigorirense mono gosago tomo monto chako koigu igorikio koni chianga gete eroge ndoira ninse egera kure chi customer lakini botambe okwaremereri kwa manyangi customer yao ni customer yao ino boitadene challenge ne mono ngocha nanyora ga yiko kulenda yabona ingilio ko moyo kano ne challenge chicho ro setback sebitoki kwenda inse yoko makira kwa yanda nevia sabe bitari ko moyo age kongo moyo mono chi customer chia ne botambe chigo chiangege na kabisa chiaige ni bintu biringo baretera na nene mono rio ko endo ikirigoria saiko nyora kabwate bintu byonse yanyoranga omuntu ngochare oikerania na konyora egento kia ya seduka yane ya Dubai ndogo boutique onabo chilio bandake abange ko boli bandake njira kibwanya lego ko konya ene amati yawe semeke mwasimu akolda kibwa bakonyere wisadeki amagania ino no kwegena na mano ase amate ya ikoba no kwegena na ase okonyoranga mbaigenete omongino ne kere mutigete duka osemba ngigenete nchekere ndororo igane ne mono no kwegena na kora muchiri bwa bakonyire ino bono bune familia ino kwegendereri wetere biasara ibi
ebiasara ebi byankonyire ekiana tebanga omwaka 2019 ebitoki biri konyana nyorire nabo nabimukiga nkaenda nkarosie gesakiane na nene mono na bibigerete tuko na konyora no ni sukari ya kila rituko amavuta na bintu ebinga senyombe mete bana bana yetole chenga siasa ndagi ngakienta enyinge siasa kereta rikokore kana senjere rengi yangu turuko ni bya serenjere ya mugo seyende naraki ayo no muncholi kwa biro ronchera kanda kinga kia siasa basa no bikonyara gukina use kwenda insena kilikera akoru rinde monyara gotwara losi zinga ya siasa mono ngakie ya siasa mono bituru baine ekiagere binte binge mbiyakina kere binte binge biyakina konyora turenga chi customer chinyinge nkobo achire kogore binte igo yare kunyare kananga abantu banyare bago abana siasa banyare bago ira chinga kichi cha siasa biya tunyare toko gendera siasa re nemete bone se biasare byao design stage nge chiroro raba tebate design the latest yebikoro to yechianga aje twodime komento manyivua we bintu bigane iribire latest ele to tiera makira kire abantu bande bakusuka muntu ege gotakerunga nagende chiro kirenga kina manyanga ikire kikere chiro elia kabere no korigereria emitandao mbali komanyanga ikire kikeria sokire fashion na manya koletera abantu abaiko baigo montande koleta eyangere latest ndi koleta yangere ya ile fashion ibanda kana kano nega seri metaba oncheri na abantu abwate umanyo bonga kwa rapade binte binge kano nega seko para usoro bwate chigas chinde chikojara ko support gas yao ko nyarandi ngosomia skuru ya Nyabigina Boys no ngosomia na mono nero yageranga na komenta ebiasara ebigotoro mushahara oria na menta ebiasara byane byanyara bigokina paka buna bone gabikeire bonai ibombu yakibona bororo lyo bwate biasara no bwate gasenga okora wadno kwenye kukine biasara bine buyaki bororo kero bwate ebiasara byao kwa yanega sejuri ikire isiko obuya borombo linga ebitoki biri konyora segasi konyora birenga bya kwa bimentere gocha sebiasara ebiasara byakina ebiasara kere byakinire kwanyora nga ngonyarare go kugacha chisomo ninke agere ebiasara binande byagendera bikoyonda Mama wasana manga ko kanese biasara ntu bwata abasaya banga to de seye biasara bra wata bane maroro akwande ro yeri go linse omole abwetara ko miso we miso monyene ayema ko fikia no ro ta bonchi ko ta ba ko raiskali baise ko kia ida biasara bibya obira ndire senjere ngia anene mono no korigereria nga ebinte bi igoriria bombi yali bwene tari baigoro go seribe korengana no kubani wakiro omonto igonko boli nga sound bali banga bunaba tigo montanya rega koni egento tari asoko nyara go korigereria omonto ndinki abwate eranyare ga kuyeria geranyare ga konyara chikasta Toto mwaka no bate metinye menge koru January mpaka December sebe yo metinye kio sensizo dikyo jatu ale biasara bikwenda igoro mono kare kwa lese meke kwa bikolire aso mwaka togotwara chisiso nibera se ebiasara asiso ni entangani nekero tokonia ebintu byesukuru buna bono chisanduki emeito yesukuru na marangeti lakini boni gani libya buna bono igatwa kolere abana ba form 1 basoire arafu ntubwate season ende ya kabiri ya December ekera abana banalite bakugurukianga chi Christmas na barabanyara bagochengera umuyego riobo igo tubachi season ibera se biasara olibo konia ebintu byesukuru mono biko ba January arafu ne season ya kabiri December ya bantu bakuyarigania asomo yego bana gwe Christmas Montegati ya bonjoli bande bavere bakemunga ni ya mangana yechiga cyanga cya mtumba kuba kirari go liria inse konyara kuba affect no ndaka era kira kwa negora egase no mokora yechibotik cyanga kine kire chi designer chingia lego liria igora akoko na mtumba ndaka era kira rengana nyo gocholi bwao no boncholi bwa mtumba obonchero bwo yechianga cya mitumba nabo birabense lakini imbale banje tenga chianga cya mitumba ekire chinkongwake na mono chire ligo lirensake arafu ne ba chianga cya cheduka nkonyorore nganchire igorake lakini ne chingia chiko bakero begete ngona ariko bolinga ase keroto korenganania amagoria ya rakabere chianga cheduka ngo bachiri igoro lakini ne chingia chiko ba ne chianga cya mitumba nse chiko ba lakini tokonyara kobeka gochito tebe ne sabari yogo chio bisio gochia tokonyara kobeka gochia chiseme chiwe kumete bona ndake me biasara binde byose mu chimo twara marora ya maroro kyobwate ore biasara byose amatuka gocha
ase amatukare bosio amaroro nari ng'a ebiasara ebinyare bigokina binyare bigokonya chikastoma chiane na nje binyare bigokonya ne family yane gokina agera abantu baiko bagenderera kogokanga okoigena kuri bangete nanyarite ginkogenderera na kubakonya barabuchianga gochanga akobwari ko montago na kwenda gosembo songo koichianga yo siri nechinsa mambo mbali Temeta banjori abakaba kigotara muri amagana ya serikali segokora na biashara bino bikogenderera buya gusimwikerie ngeri ya igoro gwetire mirugire serikali rabiki aibuno monchiri mero bilikioro cheso serikali sekobeka abe konyi biashara bino bilibo chake bike byakina buya serikali yare gotokonya kerenga ki amabuta akinire bunabona akinete serikali nyare ukurigereria amangana amafuta egere magolita kogenda iguru chikastoma chitu cyanyara chigosuko goregi bona ariko buri serikali nyare kurire amangana amafuta manokera akinire bunabona ngakinera akina inyare ge kurigeri kabisa na gotokonya garatunya togenda bune ntutoko cyaka tuba chisirindi chinge mu Nondo joko rengana ya oyo muri sabali bonse bakore team ya Ndizi TV chinsa bune chiga ne liko kurire se kamera ase bali bakodire kurwa se TV ya Ndizi ncheno maoni koba kerora kanie binto bire chiro kabisa bire fashion na gekora eduka ya nekoro ku Dubai Ndogo Fashion and Design Boutique naboko ndigia egero nyare go konyora gwetera ase chinamba chiane gwetera ase mitandao ya Facebook abo asora nyare go konyora raisi na maromoro yo gosinyo konyora ase Dubai Ndogo Boutique na bakonyora ase Rieta Arnold Wakori abo na bankoro ku Facebook. Mbaya mono na all the best ase biashara vyao. Thank you so much. Mbaya mono. Aya, asante. Umancho mwira nara mangeta nyere kwa manyiko raiga sense moja Dubai Ndogo Boutique changana chinga chira yiga binte bia yana kanyo kore sense moja ikoba ense moja South Mogirango na butara kutense meye bana kiborango sibora pochiri abago chaka wato mugano muya mugano oba konyire wike seva ikira na kusegeta bali banda bonsi batara chaka onyare go chake sebe sebe onyare ko bigendereri umancho mwira buno to wikero mweli bo murabeli bwe sabali yo boncho likore ndonyo ko bwate byasara bune biga byasara binene gusebya byasara bigo chaka tulikere SMS wetena mbere kora wese screen yao usana utulikerese mitandao yetu ya Ndizi TV News sesemo ya Facebook Ndizi TV News sesemo ya YouTube onyara utulikero tebanda kembe asara kibirio bwate tubuna eta tene kya Ndizi TV ensemo ye sabali yo poncho to chabuye sole ese kenyoro kiao onyara utebya mange igore byasara byao na osegeta bande bakine unayegwacha tena wekese wekira uno tulikero mweli momoro bwe sabali yo poncho le ewekenderi tukobune liga chinsa bune chiga ninko omoganonde bo moncho lionde kurwa sense mende Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV Ubwansu bw'omugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego